Қарметтің жаңа башылығына қойылатын талап қатаң. Алтын сапа сыйлығын марапаттау кезінде президент бүгін атау өзгерген компанияның жаңа иесі Андрей Лаврентьевке қарата осыны айтты. Алюр компаниялар тобының басшысы кәсіпкер Лаврентьевке үкімет бастапқы кезде ғана көмек қолын береді. Ал жұмыс жолға қойылғаннан кейін кәсіпорның техникалық базасын жаңарту. Қызметкерлердің күйін дұрыстауға тікелей басшылық жауапты. Ең ірі өндіріс ошағына иелік етуге қауқары жеткен Лаврентьев қара басының күйін күйттемей, мейлінше тозығы жеткен компанияны аз уақытта түрлендіруі тиіс. Ең бастысы шахталардағы жұмысшылардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуде жаңа басшылық басымен жауап береді. Жақында менің тапсырмаммен Қарағанды металлургиялық комбинатын қазақстандық компанияның меншігіне беру мәселесі сәтті шешілді. Жұмыстың бастапқы кезеңінде компанияға көмектесу үкіметтің ендігі міндеті. Содан кейін кәсіпорынның жаңа иесіне қатаң талап қойылады.